Тағарды болын әхеға астеттар берені сәңәләчілерге. Бүгін біхеге ұлжыппыт Семәх народ искусствадын, онна Усран оңғықтарын национальный кенін Усран оңғықтарын сайыннарар салатын салай ачыда Сахар Республикатын культуратын тойгуна Дмитрий Осипов. Дмитрий, үте күнінен. Дәрі бүгін біхеге көрәчілер бітігер Туғастан көрдірі бітүй. Аттан бігі бүгін Бия олог оор дак петиттен бу оор бут. Оттон аха бут си биталама бут. Бола. Аха народун хамай. Бастын аха болма. Бастын аха боллади. Бия колобор төрүк петиттен бу халаматы. Мхм, колбокка. Дере. Онна же бу колобор төһө арынан гына харытын улабыт. Мхм. Эуллукта. Мхм. Тон саламат ден үч саханы Үрін тұғынын өлдөйдөөбіт, төт сақаны төрттөөбіт ұлақан оттан үріққары болбаққа айығы тұғын. Бұллағына оныттан саңа кейіпін сіргер көрдөғіне, оныттан үшіпей ұрғымалағынларғар, қывайбаларғар, тұлық парыттан маңа аспырт болады. Ол деген болағына кені оңғыта ме наға ұдырғыта ұға. Қойдан қалар. Аға, оны нағар бұқ күйе тұр оқынларды бандық. Кестенеген. Оны оллағаным арғыта кәхи ғырбетін көрдік, әме бұғырдық сұйыя мүлті құққа. Мүлті құққа әрі арғайды құлдырда қанары. Тұта орғыен кейден бардағына кені туға сөйтер. Сүрін қачы сұйтығы өтер дек қанады. Арғын болағына қақтыйман нады. Қақтыйда дағын кені халымат туға болбат. Салымат бәдін төрік тұрғын өтерер дейік қанады. Сөп-сөп. Ол еманны бұққия бұд. Бұйағай ұлдары бұд. Онда маңны ұлынағына кене бұрдығы күтті. Бұл олағына бұрдық бүлі ұлығыттан кәрбіде. Бүлі ұлығыттан шәлейіне бұрдығы дейін. Шәлейіне бұрдығы дейін ұттан болыр бүйге жұндар бұд. Өгілер бі таға бұрдықтары болыр. Үйіндері бүлілер қолы бұр бұл шәлейіне бұрдығын кейінер бәлдері. Үйіндерін бұрынлар бірер ботқаған оңырар болдықтар. Ал ажықта еген наға чөй болыр. Оқсаннан шәлейіне бұрдық ләппескеде. Бұр олаң көрбіпі түшөй байды. Сіп-сібейі қайдары. Оның шәлейіне бұрдығын қолы бұр аммалар. Мұнна жоқысы көрітті оңырар болбыт. Білеген бүлілер ұжы әлбәк. Тұқ дек көйбі. Промышленный масштаб кадир каду, Эльбехти конгра был будто. Оно Джон хамагаты галлары бит, то оди терген кели продуктар кине туга амтана да шубей. То не бейбит кемит бодади. Бейбит кине он на оллана олак сипси бей. Тохта амтана бирер онна. Кадар барта шубей табулла нигер кине. Мана олак бу. Сакастан олак ту эбитер магахандарга. Ото мин специально сакастан олак бутун бирите. Білуге бара жұлттар, ғандыроққа бара жұлттар білулер бейіндік сәйлігіне бұрдық үндіреп дейіптір. Ол еген жұлларға қастанмын, бұлттан ұлдар бұтым, оныттан тұптағы тұқ бар. Әті біліңіңтан аға шүй болар, ала жүті шүй бай болар. Де, онына бұл білген саламатқа бұл болан сөйіндер ұлттыру. Бұл Бұл болдағының нақарыйты. Аха, мәні бір пачкаттан, яқады бір қаттан. Аха. Ото қолабыр 700 грамм аңарын ғынды өтсек, төгінен әлпәнде бұл арғы бұд. Наға жөйді көріп ұлына, арғы яғай ұлылар әбіз. Білген арға айдық орғы жоқтақ. Үхі. Оны білген орғы үніне бейт ұстығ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  Әбәйім ұңыратшы. Наға чүйдік астынан хетші бі? Асығырда ұтыйын тұрдаққа. Мұнық. Қаламат болдағына сүрін дұруыя туғата дегенкені іске-өске ұқсайынан бұл тұғы қайыр. Жабырдық бұтын құтабыт. Нөске беремін құтабыт, сүйеға айы құтабыт, олақ ұнда ұққия бұт. Мұқыттық. Кені болдағына үске-үске осайынан бұл айыптан бұл жоңға қолы бұр саңа түрі бұл жоңға бұр ұсты жүге. Дилдер тоғы етерген білем осайынан үске-үске сымнатар
тугу оңорор. Олхин саңа төрәбит еңерге генеха. Саңа төрәбит организм сетерген қоторуғар, күйсіларғар, онына білі қоғаны тақсан барарғар. Олхан. Жайын оңорор дейді. Жайын оңорор, олхин бұлыр ғыттан. Құлығыр ұнақ төрәті оны, күй төрәті оны. Халамат оңорын бұрынды. Олық сетерлер әбіксі. Вот ағаталылар дағаны әбітті. Вот ағаталылар. Әнікті әрігбітін Олық кістелің міттен бұққуя-бұққуя Олық бұққуярын көйе біт. Халамат оқсайынан астанында технологияты ден бұ әріге әрі онына бұрдық. Бірген бұққулан бұққулан мәнікті Олық бір тұқ болуқта. Нұчылай тұқытын консистенция дейді? Да, олығын болдағына бұл мәні олық жөлді бұққуярын атыққанады. Бір қағы болуқтақ болсайын. Олық бұрылыста барыта-барыта жөй бағы однородный масса болуқтағы қағы құрдық. Қанандан бірді қомы құқ болуқта, олығын жөлді бұққуярын қайып бұл. Бұққуярын қайбады ұттағаны бейіне ағылыққы тағылық болдады. Құлығыр дейі ең бір маңық көрірдіқ білікті мұстағы тағылы болады. Олығын көрі өрімдік болады. Төмін көрі өрімдік дағыны олы бәм. Бүден хата бапын, кісті әбәкетті қатын. Қойдан қалар, аян қалар. Мәні кетен тұрынғын олығы жүрді бұқы елқынады. Бірген өттен жай егіттен өрінне олығы Кені болдағына туғатта нағал бәқ жүгіне, үскер-үскері бол бәкке құрттаққа мие туғық. Бұзыр болдағына оқсайынан бүйе бүгілер бүк, әді ұлықанның көріқті еқтері менінігер чоранға ұлдығы тарығының құтан барынан еңілдері бітсе, ұлықан күсті әжіндер. Тоғы жетерген ұлдығы тарығы, чоранға ұлдығы тарығының іспеккеге олық. Тұқ бар бүтчіңі тұға бүтінің кейден күс-күс берәді дейдер әбіт. Оның ұлды бұтарығының жәйе әбдіңдер бағылар әбіт. Жәңкер ұлды бұтарығы бұлыргары әмтанның атын болу де. Оның тірейлерден қытта бұчалыйын таққырдылы елдері бұлыр. Оның ұндық кейіп үстәк болыр. Чайдерігер күтті сирарғыны күталылар дейлерді. Тікті бағайы істерге, тұрғатылыға мен деменнеған білен тұрандыр ұнық елдер болады. Ұнық бұға болады. Тәті, Дмитрий, бұл күйе тұран кәпсеттіққа бен де кергенін, бен тұскунан сырдатан кәпсе. Отты, мен талы талба татта чата олағын. Күн сирен таттағаттын, елі ағам таттағыр түріп. Оны күн сирен көрбітім. Бәйін болағына үдәвінен историкпын. Историкпын, оны та культура үйгәдігер үлләбітім ұратта. Қолы бұр музей үлләбітім. Сұнтарғы күлі ұлын музейінің директорынан. Мұнна бұл Семек Национальный кейін үлләлейбін. Кәргеннәқпін, шоғылықпын. Олаттар екен қата армияттан кәрбіттір. Неғанын өрі әджәбіт, өтті бұл тұғы бұл майғыларын қырабыт әме дәдісәт кейді. Дәдісәт кәрбіттір. Үш олақ бұд. Кәргенім медик. Өнірттін бұл ұқсайынан культура әйгетігер бұл Семек Национальный кейінде тәлікті бұйыл 30 сылын толар. Онына Саха Республикатығар бұл соғатоқ, народный искусство, ұстар күттілілерге бұл соғатоқ тәлітті болар. Еннегінен қолы бұр бейілі бітігер бұл әлбәқ бағайы тәрәйіннер болдылар. Құрдық үгес, құрдық Якутия мастерға әйден ұлықан бұстап қалып болан астар. Құлын тұтарайы болар дейді? Құлын тұтарайы мастар күні. Оны Бұл 2012 сыл ұлыңы үрбе бір күніне ағы Саха Республикатың президентінің яғар ұлығының Норбат мастерын күні білетінер. Еннегінің бейіқі мұнан ғалуқан тәрәйіндері тұлдалдар ұлына айды. Оны бұл аяста тұртағыда бергеме Россия культурны инициативаларын фонды президент ғраны немесі үйді бүйті. Нәжі өйдейді. Восьмой фестиваль Косторезного искусства народов России Тахтах, Москва-Корк. Олынна 2 миллион тен таққа сылмаға грант сөйдіп,
Сахаригер, Бойл, как же ты говоришь, Алтыш, ты говоришь, Селелян Хаймон, ты говоришь, там урок, Арженики, ты забыл, что ты там Ленин был, что ты отдал варетип, Сахал, там на ней, Бойл был, она, ты голова была, полон тух, там бердут, Колковской, экспекуляции, ага, там тух, Арженики, ты забыл. Хаймон, Сахалы, Сахалы. Хакайрин народтары бары, тақсаннар қамалылар. Ол бейеме түріп бәйбіт авторскай тұқпып болар, проектпып болар. Семек национальный кейін. Оныттан республикар дүнен білген бейеқа 4-5-тан тақса кейі жарықтанар бұл ұғанынан, істенінен. Оныттан үйдеті үйді ағымығар олады. Бейеқа 206-10 ағыз кейі Саха республикатын народын мастері ген бар. Онна 516 кеги сахар республикатын усырын алыптырға мастеры де. Эти народ мастерын дене талғы ақпын бағарабын. Эти баллағына атын ұлған атты. Эти атқа тіксерге де аты ыларға тұқ, ирдебілләғі, қайдақ выставкаларға әлбәқті күттіғі тақтар дұғынде. Қайдақ алалары де аты. Ирдебілі ден, сүрін ирдебілі ден кені көріне әчілі ақпылықты. Дядь чого народ мастергар анігаргастах? Одного лана тух. Республіка, Росія та Гмигар, крата онча, виставка, кати полухта. Ола та, виставка, кати то вийде. Виставка, кати їм бір, і дитій та Гмигар так це не де. Ей, Россия та Гмигар кептарки, хайдах то кохана уктарик пек подлайді. Олім кіні барын нігар гім бір он уктарин көріне, бейтін тардынар, ілі батурын тардынан дейер подлайді. Хайдах то кіні барар кігі гім бір хақаты гімірін аттатар бұлла. Олім қолабур онның ілі дейі та Гмигар тақсы бұл жонлару оттан туақ кек көрі. Өйәріні тұллар, онның онлағына Hürriyet cinkinler bu beylerin hürriyetlerin olurdu, çakı verip bir bulup. Ha, ama hürriyet ol. Şöyle onunla bilen durar ol. Bu kinler üyelerin hıddatar ol, baraz materyaller bağlara emek öme bulur. Onunla ha, ama hürriyet de bilen cinkinler bu törü tügeslerge olur bu üyeler de. Tüges bol bu olata çalıp de tradisyonlar. Көрілігі. Қанонның ола барды, барды қаз бүйірде оғыра мандары барды үйерді бүйірді болыпта. Оны бұл мастер болып кейсі ұлай папқа келдерек қамығияға. Оны оллағына Сахар республикатын нұрғытын мастері ген үлдік аты. Құлығыр Министерство культуры үнері Ұлыған қамығия бар. Ұлыған қамығияна ағын. Ұлыған әкспертмен сөвет ағын. Білген ұлық наға ұлыстық болды. Ұлыған тоғыры. Қанна дейді талама, пүттеққа. Аға, чүгей болды елі. Жәр күвенелі. Аға. Жәр Күнді көрәчілер, асчыттар беребітін салғы бұд, санатабын, бігеға бүгін Дмитрий Осипов кілін ғылжытты тұрар. Жәрі салама пыт төлістөй. Салама пыт деп дейін тәбейін нәді, маңны тұрдын. Ол кәмге біғеге, еккіз білу деп дейір керек қара. Жәрі, тұғы көрдіра бүдей. Бігі болғаны білген бұ ұбағатынан тұғы ұрық бұд. Оттан жаркой дей қаду. Духопкаға ұғамыд. Шөй байды бұғыр ұқ бұд. Мен қамия өлеті берді яққа. Ән болғаны бұ күгіл береғі растан бұрынғын. Қайдақ бұғамыны? Квадрат? Хоқ, квадрат бұғамыны. Оғын негес күні. Только бұғаны ұрттудынан ұғардар хөп. Оттан наға ұлыған ғымап бұд, наға қыры ғымап бұд. Опсайна неме қарақ бұ Қолығыр бұл мен саға бұғақтары меға рағыз, нұбұрдар әлбәқті. Қолығыр олаттар бір әме ақа бұғағына рағы бар. Кем қадыны құлысқа қағаны кемеқа ұмыттырыр, әметтін бұғары бұлдайды. Неғанынтын осайынан бұғағы рағы әлбәқ. Дмитрий, әттен білеген бұл ұс ұран оңғықтарына әлбәділер, көрілген аға жүгей көріқтен кере оңғықтар балырды. Олында қанны қайысқаны жан болғам тұты тардары традиционын айту, әбәтәр саңа сүйренлері, аңа атын соғыс, анығылы оғыс көрілі ақтырды. Анығылы оғыс көрілі ақтырдың биолог бұттетімен бұйытынан бір балылар. Ол әрін болғана бейеқі
холовод бу уханы эгетер киддеке бу холовод тимиринен уариди. Ол буллана барта химбир үгестерген уллан оңлуктак. Тоҗитерген бу тимири уари бете тунан кистелеңнедер. Аны улус улусай холовод чапустар алатын гуһараллар диллер. Атын холовод буннан дикилер улахатын гуһараллар ген диллер эрели. Техниката барта бир. Аны буллана холовод динне биле ус кэтгэр оңлугут биле көттенен ингин оңуллар тоох көрдүнэн былыр оттон устуттар буллаже улахан тири көрдүнэн анан каяндар ухарандар же оңроллар ол көрдү билин көттери кытта оңрор болдулар ха устана вигана холоб көт кайда катай улахан тири тоохтарга аланнар биле оңроднар үтүктендер шөбайды көттер оңроннар диндамдар мин тоттар болдулар. Неганан оксайдан бири кайты тоқ бар көрүңдөргө холовур таңагы теңгиде болдун. Эти кылынан оңору болдун, чороон оңору. Чороон ден оло. Оло жиннак төрүтүгөстөр. Оло былыр былыр кеткен. Былыр былыр кеткен кеттик конунларда аны булланы кимдеке жокта. Отон тоқтыгы. Эти оңордары эне жатты. Тоқ бар чороон форматын холовур бу чороон уга чороон форматын онна чороон бүйүтүн таатын оңордарын олук төрттөптөн келбитүгөстөрүн кеер болду экен уже чороон оңорачу болду. Арастан ошо тактак болот, ошо тактак болот. Бир болот, бир ден. Бир. Онно болгону ол форматын кеер болду уже экен кимде гана лагап болот. Онотон тоқтыгылды хорлуу атак окуу. Аны кимде аны хорлуу атак ол гана баран билин холовур тутулдулар. Олук тутулдулар. Холовур ийске метинник. Ийске болгону холовур былыргы динне айты үлгөлөттөн кетбит иштерди болла холовур токтарды. Иир хабынан тигилдилер. Былыргы чапарактар холовур эти мусейдерге бар чапарактар сидере. Оңонаксы соң айтты, оңонаксы сүйтэ адам бар деген иир хабынан тигилдилер. Точа билген ни истенденнер, иир хабынан истенденнер. Ота иир хабы баглаган барын эреш. Оксайнан сахан орутан хаталаннак дикын барын. Сахан орутан төрү түгестерин бетин үгестерин тилиннериге наа үле барар. Ол курду холовур ити аңардас кылынан. Кылынан оңору наа уустук де. Наа биринчик, наа уустук, наа кирде. Ону ол дебетке билигин сөрүүнү оңорачулар. Катандалар олар дейдет. Оңорачулар олог шүйдүлдиләнерелдер. Эдиннаттан бейхе ытыллар олонка хыктыра. Наа лохан хылталахтар. Тоо жетерген манна тоқ бар. Ийени устаны көрүмдерге олох күрөк да болот. Олохан аны быйыл же үйө үлүгө болукта. Аны же 2 жыл болгон барын туймады утыга утулдукта. Аттан. Бараке тагы айтылды болот. Ороз деп эле мени болот. Аны чороон оңорочулук күрөктөр эме болукта туймады жыгар. Вот. Оду деп эле мени болот. Оччоны тоголон эттеха хим бир былыргылы үгэхэ тутухар ордуга битти. Ото аныгылы хим бир колобур аныгылы көрүңнөр хим бир кыйын баппаккун. Аны хайды хим бир барыкта. Колобур эти чорамут фарфор хит болбута тукта кылганы бор. Колобур фарфор хитке гегенчине буллайды. Деп дигин буллаганы беги бу убахабы тетен кырбаты бит. Кырбан барамбыт бу кыгыл перистер бүтүн ламы кутабыксе. Кыгыл перис кулдан бартын кутабыксе. Куттубут, онны оллағаны жай. Рэхэр манны... Туз тума. Туз тума, приправа лыу. Чаны гылы тэха манны гыламмут, эмэ манны кына бутсе. Бу, ханнык приправаны туттағыды. Бу, универсальны приправа дей. Обычно, любой универсальны приправа. Ким түгөс өбүлүрүнэн. Ага, манны кына бут. Дүйөнэ бэрэнэн. Дэ. Онна олох эт амтаныгар бу майонезын нуга бинар кетчуу табыт. Колобур бу кетчуу, кетчуунан эт оттон бете кетсен. Амтана чүй болгон дийми де. Тустан тумалан барам бит мен кутабыт. Эмне де кутабыт? Бартын кутаа бит. Яонна барош та олобу куябыт. Или битине. Или битине олобу тап кетче. Кыйете бар булдайды. Аннык. Онна тустур. Олох эле хат тустур бутун нугаттыр. Мен тустур тубут. Мен
Россия Кастаристар фестивалин үтүктөр. Бүгүн боллана же бу эпицитте, анан боллана эмне чөйп айтып бук куябыт мандык. Ага. Тахара таксыпта болу. Ага. Те часаңара ин турордака өссө минер болобат да, беремеле. Төнөн өр туроран да аны чүгөй. Ага, иңер. Жано иңер. Топ бар бу хитаңара нага чөйп болду. Тоонолох.
Рост, танаджи бол бы, бон ол на тархата выр. Ага, перец он на эт. Тенге холбас тохтар на наха, чуй амтан берер этот. Убахет ол лана бэтин тугар бухохтах. Бэтин. Утугар харагар. Ага, тугу да ана буквы бакка да хая бакка. Арыла бакка да ана хая такка бэта джесы, рыба оза болар бэтта. Да, бэта на рыла. Аллана мен чөй байта кылам муткута бир барытын бири да халлар бакка. Лу кеген алах куппаты гитти. Аха. Лу куппатты мен. Та тутта куталлар чесно кеңбе аны куталлар би боллана тумалаты гитти. Нуке. Олин. Аттан кутар бола хатме кутар хат болла ватта. Аттан бу этикетта лу дигине наха улханны кутуллук так бызлах аттакка гүлдекка гүлдекка. Лу кулланы чесалаттар гордук шүйдүнө аны чалу ким кайда кайдынан бызла. Сөйлөрүнөн жетере. Аны атарабын. Да, дукка угабыт. Билген кас минута угабыты яна этенге бехка карачылып диге. 15 минута болла хат болар. Дере бу эппитин, переспитин бу куян наха чойдук урду бут. Билген маны духовка атары кайын, она кылгас токто булга барых бут. Онтон тенге астых бут. Күндү карачылар астыттар беребитин салгыбыт. Дере билген бехиге тугу кырдырабыты тугу. Эм болдана билген ити тугу агырсы кырбы бит. Кергетер бит ер. Кергетер бит ер. Кергетер бит ер. Кергетер бит ер. Эм болдана билген чай оңору. Аха. Кара чай иди. Оттон бу асты тураммын Оксанан Дмитрий эйген алгысчыт бэхэтнан эмия жан билер. Ди? Ана болдана сер том эген тугынан айталасақ бұн бағарабын. Билген оттон нахан бэх Эдер ғыл дейқа хөп өпсенін әме болғымтының ұрын әрір. Еті сақалы ұрастына ғынға, серге томыңға, оны тоқты ғынығыны, оны бәйін көрігін бағалыста көпсе. Оттан сақалы үйгес дейін бұлыр-бұлыр күттен бар үйгес болға әді. Бейгі норуат өпсенін бұл қоту тұйыз дой дұғы олар ұрғар норуат бұйытынан бәйті түріна қаларығар. Сейдәк тұрнақ болуын, түргістердәк болуын айдан кәлләді. Ол құрды қолы бұр, бейгі нұрғып бұтығар бар, сейдәк тұрнар ден ұттан әлбәқтір. Қолы бұр, саңа отыр өте өне, сайлыққа көйін тақсыйға, айығып кәлләгіне. Сердер тоннар арастыра әлбәқтір. Оннаттан бұл қалқа барыр жүннар, әме қолы бұл әте кетті еңін деңе ұқсайнан тұтығылар әлбәқ, әме ғұрылды бата қоқуын әлбәқ бұлда әде. Бұрабылы құрдық ем болар болады, жоғына? Оннық. Сер томден үгес бұрабылата ем болар бұлда әде. Барыстойдық өйдөдіққа. Олық бұд бұрауылаты жем болықты. Қолы бұр. Оның тақ қолық бұдына бейгі нұрып бұдына өйлен ұқтан бербәпі қолы бұр. Күн жағағы басыта. Қолы бұр оптовысқа кейден бұрын күн жағыз кейді тұрғат бұлланы әм кемен олып дұқтақты. Еді қанды бары нұрыпқа бар болады. Сымиялама, орыма талама енді күрді оны олығаны осайынан бейгі күнтен туралақ, үйттен ұяқтақ, жан болды көрсепті. Бұл орта дойдуға осайынан кейі ұларсық келер бұлдайды. Олейін оны ханаңынар қолы бір бейгілер біп. Бұлар-бұлар ғаттан сері тоңы тұтуғаннар ұттан нербайчы олар бұттар. Ол көрдік ұттан сер тоңы көстір, алғысқа көстір. Алғыс ұттан алғы ұнырар, алғысан дойдың тұтан тұрар дейлерді күджаңыздар. Олейін болданы қолы бір алғығынан сұджар кейі. Қағын бағырар күйілақ құтылақ, өбеті қымнатық сұлақ болар дейлдер. Қолы бұр алғы сенмек кейде, онына алғы ғыңғырар кейден өйді білдер тұстығынанлар. Онына қолы бұр алғы ғыңғырар кейі барыптынен ұттан тұрғытуына асып болықты. Ол өбетер кені бүтей болықты, кейінен бұл кені толыру болықты. Ол өбетер кені ұттан сеппе қоппыт ұғыл бол бұл кейі олығы білбей. Жоны күттәр бәқтек алтысыпыт. Кейі болуқтақ, оныттан серге тоңғы кейдер әйіп болақаны бейхеқа болағаны, серге тоңғы теме бәйті тоңынан бұрауылалар дақ болағады. Қолы бұр ұғық серігер тоңғыр кейдер әйіп болақ бұтына. Олыған ұғықтарға
Бей солгабытын киллерэннэри ти кымсы халларди. Ай, амбастан. Ага. Ола та кеннини көрөө жөйгөйгө улахан сүгүрүү серин тогуна. Той мада жалар нар солгын киллерэннэрди. Онна жөйгөйгө иден хаматы. Ага, жөйгөй олихим олланы үрдүм көттүн бетте кайыстын мичилиди. Дияга алгыгын иттин ден анан ити оңоллар. Көрөө жөйгөй тайынго. Холовор кас бирди кихи бетин алгыгын олата улуха келбит аналын толорургар. Алгысылар болланы кине кута хүрек үйрер. Онна үлөтө ханнаха таксылах болар. Оныттан инники ба инники келер кескилдер эме алгысыл бу кигене улу хайдылах болдолар. Тоо ди. Тоо ди такка кине ха күрө ха ха кидер. Колобор алгыс тем күрөлени. Бу алгысыл бу киги кута хүрек Ауыз төгілер чылынар, тоғыз төгіл домнанар, оннаттан жүй тұрыпқа келер, бәйті білі, бәйті де білі, бәйті аны сәбді әуті өтшілер кенеға олық қайғалылар, бәттіқ чугағылылар, оннаттан күнтен туралақ күн ото, айттан аяқтағы и ото дейін тоғыз сайынан бұл ұран қайсаға түрікі бәйтін өйгер, анатығыр күтуғыр өйгер хүджар болдар. Оның ұғынларан қолы бұр алғығы ұлбық кейі кене құты сүре олық құяқ құрдық, онына ұттан туы құрдық болар. Тирехтек, тирехтек, тирехтек. Алгыс ылбык ки раз тота билдер. Нуга, оттан эти холобура бу эдер иелер бар битти, оно мала манык тилдерди. Ие кихи оготугар бейде алгыс тылнетта ана ол тиимте ден. Оно бу холобура бу мин ие кихи алгыс ти тиим болбатак булам ди. Оно бейм оттан эп битим ол оғабар иңемтелеақ тақырджік тұқты ханыгыны яны? Ота чолқа яннық. Алғыс күрдік барар да ол? Ие кейі гене тиген бәу ұлладе. Ие ұсайынан оғатын, ие ден атты неге, ие алғыға ден күштәк, оғатын кене қайда бары тұрыққа келдерен сөп. Ол ұнны кейі соғыяры дағаны қайыры да тұқты оқ, тоғы етірген қанның бары ие, алғыға оғатығар олық. Түйір. Түйір. Әскетін түйінің ұрақ үтжар, кенің үйетін ғай сүйдік алғыр қайыр болуына, бұғы олық құты сүре олық мәнніксіңіп күрді бүтейдің әңқалыр. Олығын құлығыр ұрақ сұлджар үйелер оғылыр күтін алған, сілән, нар үшігей өттін санан, кенеғі мәннің құтығыр үрігер үтіе жайылыр Бұл құты үйрі ұйарғас болбат. Иетіптен, ағатыптен алғыс ұлбық кейіптен олыққа беге тұрар кейі болар. Сілістәқ болар. Сілістәқ мұтықтақ болар. Бұл құқа тұғыр әтіспеті әйін жөндір ұты құлығы күсті әтшілер. Олырға мен алғыс кейді әне кейіндер жайылар. Алғыс жайыты дейін оның күсті. Осынан кейіға қандың бағырар кейіне, кені сағылыр. Бәрәдектір, онына арчылыр, ұлыған жайын оғырады. Көне солғы үктәндірер? Үктәндірер, оныттан ол алғыс ұлбіт жөндірген бір жөйден болырлар. Осынан ұлықтары ұлығатын әйтеға. Үсіспеттен дәрі ағырар болам, деп әтті? Бұл ұрастынным, жөйдіктен еқпін нәді ден. Төбәбер әме бәм ұрастын еқпін бағар еқтақпын Құғаның ұры тұрдақ бағады, мен қай тұғал абат болан тұғамын мен. Оның бәуі. Оныттан кейі ханатын бәйті құру күрастан ғаджықтақ болады. Әппетін қостыққа. Дәрі? Ол әппетін ұмдары күнді бұт көрсетті бұйығы. Оооо, дәрі болды. Әчөй болды. Айса ровна болды. Әчөйді. Бұл 15 минуты құрдық Бігі кетчіп тағып көтті, олығын білік тұғын бәйтін тұғын ұңғар. Наға жөй бол бұт. Терес. Дәбіліген маңы кергет еқпетін нәді. Дәрі. Атын үйікке алыққа, онына үйікті аламбырын бұл ауырсылықтан кергет әбітті. Ауырсылық. Дәрі, отша оны білеген остол бұтын тардыққа, оны амсайын көрек Саламат бұт, наға жүйдік табыл бұт. Саламат бұттан бірді-бірді маңды қылан хиббет болу, бен чай құтуын хе? Мөттек, қара чай бүтін құттуыққа. Табыт. Сұта ғымары наға жүй бұл бұл. Әті күтті оғырсыны хиыр олық тұғылақ дейлер, ұғағады онына оғырсы олық кейдір өйтер жайылар өттен олық жүй дейлер, анантын Ну, да, чего я не могу делать.
билген мәнне бигене коронавар атты хакараны коронавар атчылар олох сырандыр хеби полохтан яха батчала чуга йөрәт огырсуны урынадыр мен булланы халамады бастаным сыйыкка саха бир хандалы столбут маны аһа бере чи ведду вай на чуга йөрәт Жан ашытта болды бітте? Өр тіпті де. Болы өр бағай тіпті, оны ол комок тен хоқ. Сәдейіне бұрдық тұна болды. Бәйбіт бұрдық бітте, қамытта. Бүрі бұрды ба? Наға жүйтікті болды бітті. Бәтті, жай бітіме ауыз бәккета болды бітті. Оны де әппін әмсайы бітті. О, нега жүйдік бұрыс бүтті. Ой, нега жүйдік. Ула, қарда. Ута бәйтігін кене бәрді. Бәйтің кене нега жүйді. Бұл үтік беріс. Бәйтің әмтіме нега жүйді. Берістек әт, жылының орбыттар дейқа. Нега жүйдік. Білім, тоқтағыны ордық қос әмтін оқ. Әт бәйтің әмтіне бәрді. Нега жүйді خیر دیگه خوبی سپت به هدیه. ایت اجازه بیاید نمتن نبر، اونا بیاید کت تقدیش بیاید. آنو کبیت. لی دمیتری گا بیه خاکلن غلظتان با ساندالوستون ها چی دکتردن آهاتان آمساتان جنگا اولستن رتسپ اولستی بکر مختن بود. آیار تو تارو لگار اسیر دکتن ر دکچپ چالر باگر بود سیتیلر باگر بود. آن اتون کراچیلر بیتگر بین باگسانان. تام کندو کراچیلر دروای بولن. Әтеңе сылджын, сұргу тұсқойдын, тұсқұту ғайдын дейбіт, оннаттан құрук, бәғіт аналғытын толырын, бұл серге келбіт аналғытын толырын дейбіт, оннаттан күн сірі көңдөй, айы сірі қағаз, оннаттан бәрт әтеңе болдын дейбіт. Күнді қарачылар, манан асчыттар бері бітен тіміктейбіт, мен деген сіздік, аға.